te kore he kapa haka ki te kura, ka kore au e haere ki te kura. Ka haere koe ki te kura mena kāore he kapa haka i te kura? Kāore. Kao. Kao. Ko te kapa haka toku tino take mo te haerenga atu ki te kura. Ae, ka haere tonu au. Ko te pūtake o te kura, ko te mātauranga. Mā te mātauranga nōku te ao. Ahakoa ko te kapa haka tonu tērā e āhua kume ana i au ki tērā taha, engari, ae, ka haere tonu ki te kura. He pūrākau o roto o te kapa haka. He waiata whakaharikoa i a koe, he waiata pouri, he waiata tangi, māu e tangi ki ō mate. Ā, nō reira, āe, he taonga te kapa haka. He tikanga te kapa haka mō mātou ki te mōhio nō hea mātou, ko wai mātou. I feel like kapa is a part of me, you know, as Māori wahine. E hika mā, whakatata mai, whakapiri mai. Piri mai. At the heart of haka is the best of who we are, our, our talent, our reo, our tikanga, our stories, our connections to one another. That's what haka does, that's what haka is, and that's what haka is on stage today. So it's extremely important. Tauti, Tauti. mai rā. Kia ora. Ah, kia ora Sisse, mihi. Ko te reo te take.